Dari Malaka ke negeri Galang biru. singgah di Johor beli berangan. Dari Malaka ke negeri Pahang singgah di Johor beli berangan. Ucapkan selamatlah datang apa yang dicaci jangan. Kami ucapkan selamatlah datang apa yang kurang dicaci jangan. Melenggang hai melenggang si tari lenggang, kalau baik hati nanti orang pun sayang. Melenggang hai melenggang si tari lenggang, kalau baik hati nanti orang pun sayang. Sungguhlah manis gadis Melayu, kalaulah senyum bikin hati rindu. Jangan dibayar duduk bersama, kalau tak mau hai pening kepala. Melenggang hai melenggang sekali lenggang, kalau baik basically rasa dia yang ni dodol kukus, macam dodol cair lah. Ini badak merendam macam kuih kuaci dengan santan. Ni kulit kacang samalah macam kat JB. Yang ni dia macam rasa lompat tikam, cuma tak ada gula Melaka je. So far sedap, nice, semua berlemak, manis. Goreng, tilapia goreng. Goreng sekali kan? Ya, sekali lah, masuk je, tak apa. Tak apa, campur je. Masak lomak station. Ini lepas makan, sisa buangan tu letak dekat dalam ni. Memang setiap meja dia ada letak lah, letak dekat dalam tong ni lah. Lepas tu tinggal mangkuk kena susun. Okay, bye. Kita nak balik hotel, rehat-rehat.